Տիրոջմով բարի եկած էք կ'ըսեմ, քոյրեր, եղբայրներ, բոլոր էք Տէրոջը սրահին մէջ, փառք կու տանք, որ այսօր ալ Տէրը մեր ոտքերը առաջնորդեց, որ գանք իրեն մեծարենք, օրհնենք եւ իր խօսքերը եւ խորհուրդները լսելով օրհնուինք։ Պիտի խնդրեմ յոտնկայս Տէրունական աղօթքով սկսինք մեր այսօրուայ պաշտամունքը։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելիներ, այսօրուայ կիրակին մեզի նոր հնարաւորութիւն մըն է Տէրոջ առջեւ կենալու։ Ոչ միայն լաւ, ոչ միայն շնորհակալութիւններ յայտնելու, ոչ միայն ուրախութիւններով Տէրոջ առջեւ կայնելու, այլ նաեւ մեր ցաւերը եւ մեր բեռերը Տէրոջ առջեւ բերելու։ Այս օրերուն, կամ կրնանք ըսել, անցած օրերուն մենք ցեղասպանութիւնը նշեցինք, անցած օրերուն մենք յիշեցինք ցաւը, մենք յիշեցինք տառապանքը, մենք յիշեցինք ամէն տեսակի զրկանք, որ կրեցին մեր հայրերը։ Բայց եւ այնպէս յիշեցինք նաեւ Տէրոջը սուրբ եւ փառաւոր յարութիւնը։ Եւ այս մէկը մեզի յիշեցում է, սիրելիներ, որ ցաւը մշտական չէ եւ ցաւը ամէն ինչին վերջը չէ, որովհետեւ մենք Աստուած մը ունինք, որ մահուան մէջէն կեանք կը հանէ։ Մենք Աստուած մը ունինք, որ մոխիրին մէջէն մեզի յոյս կու տայ։ Ինչպէս որ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ, իրիկունը լաց կայ, բայց առտուն ուրախութիւն։ Եկէք փառք տանք Տէրոջ, որովհետեւ ինքը մեզի սիրող եւ մեզի մօտ Աստուած մըն է եւ կը լսէ մեր աղաղակները։ Այս երգը, սիրելիներ, կոչ մըն է մեզի, մեզմէ ամէն մէկուն եւ մեր հայ ազգին, որպէսզի չուրանանք մեր հաւատքը, որպէսզի յիշենք մեր հայրերու հաւատքը եւ մնանք այդ հաւատքին մէջ։ Դարձէք եկէք Մեսրոպի զաւակներ, դարձէք եկէք Վարդանի զաւակներ։ Տիրոջմէն խնդրենք, որ իր խաչին, որ իր արիւնին տակը պահէ մեզի, քոյրեր, եղբայրներ։ Ինչպէս որ շատ շատերուն պահեց եւ այսօրուայ հասցուց, մեր հայրերուն, եւ մենք մեր հաւատքը կը շարունակենք։ Խնդրենք Տիրոջմէն, որ շարունակէ իր արիւնովը ծածկել մեր վրայ։ Ամէն։ Սիրելիներ, 1700 տարի տարբեր ազգեր, տարբեր ձեւերով փորձեցին հայ ազգը հաւատքէ իյնացնել։ Փորձեցին տարբեր ձեւերով, չարչարանքներով, հալածանքներով, սուրով, կրնալ ալ շատ ժամանակ համոզելով, որ իրենք սխալ հաւատքի վրայ են։ Բայց մեր հայրերը միշտ կրցան դիմադրել այդ ամէն տեսակի փորձութիւնները եւ կրցան իրենց հաւատքին վրայ մնալ։ Իրենց հաւատքը պահեցին եւ Պօղոս առաքեալի նման իրենք ալ ըսին, որ ո՞վ կրնայ մեզի Քրիստոսին սէրէն ազատել։ Չնայած մէկը չուզեր ազատուիլ այդ սէրէն, ազատուելիք բան չէ։ Կ'ըսէ հալածանքը, սովը, մերկութիւնը, տառապանքը, նեղութիւնը, սուրը, ոչ մէկ բան չի կրցաւ իրենց այդ հաւատքէն հեռու պահել եւ իյնացնել։ Եւ ամենամեծ փաստը ասոր, որ ինչ որ ըրին մեր հայրերը, մենք ենք այսօր, որ այսօր հոս հաւաքուեր ենք, Տէրը կը պաշտենք ազատօրէն, Տէրոջը կը մեծարենք, Տէրոջը կը փառաբանենք ազատօրէն, որովհետեւ մեր հայրերը կրցան դիմադրել այդ ամէն ինչը։ Բոլորին յիշատակը անմար մնայ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք Տէրոջ, որ այսպիսի հայրեր ունեցեր ենք, որ կրցեր են հաւատքը պահել եւ մինչեւ այսօր մեզի հասցնել։ Մենք ալ երգենք իրենց պէս, Պօղոս առաքեալին պէս եւ ըսենք. «Հաւատքս չեմ մոռանար, Տէրոջս չեմ ուրանար»։ Յիսուսի սիրուց ես չեմ բաժանուիր, թէեւ հալածանք ու սուր սպառնի, նեղութիւն, տառապանք սիրով կը կրեմ, որ սուրբ հաւատքս կենդանի պահեմ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Ոչ կեանք, ոչ մահ, ոչ զօրութիւններ, ոչ ներկայ բաներ, ոչ գալու բաներ, եւ ոչ բարձրութիւն, ոչ խորութիւններ, ինձ չեն բաժանիր քո սիրուցդ, Տէր։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Մինչեւ իմ արեան վերջին կաթիլներ, քեզ հաւատարիմ կը դաւանեմ, Տէր, մինչ կեանքս մարի, շունչս վերջանայ, սիրելի Յիսուս, քեզ չեմ մոռանար։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Ուսիս կը կտամ, մինչ Յիսուսին միանամ։ Ամէն։ Աղօթքի մէջ մնանք, քոյրեր, եղբայրներ։ Պիտի խնդրեմ Արփի քրոջմէն, որ մօտենայ եւ Տէրոջը աղօթք բարձրացնէ եւ Տէրոջմէն խնդրէ, որ այն հաւատքը, որ մեզի հասաւ այսօր, շարունակենք այդ հաւատքին վրայ, մինչեւ վերջ, մինչեւ այդ օրը, որ մեր աչքերը Տէրոջը ներկայութեան մէջ պիտի բանանք։ Ան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ անունով։ Ամէն ատեն Տէրը պիտի օրհնեմ, անոր գոհութիւնը միշտ իմ բերանս պիտի ըլլայ։ Տէր Յիսուս, ամէն ատեն մենք քեզի օրհնեցինք, որ հոս հասանք, Տէր։ Եթէ չօրհնէինք, ով Տէր, եթէ շնորհակալ չըլլայինք, հիմա մէկ հատ հայ մնացեր էր, ան ալ թանգարանը դրուած էր։ Փառք կու տանք, որ, ով Տէր, մեր հայրիկները, մայրիկները, ով Տէր, հաւատքով, ով Տէր, շարունակեցին իրենց գաղթի ճամբան, եկան եւ մեզի հաւատք ցանեցին մեր սրտերուն մէջ, ով Տէր։ Մենք իրենց հաւատքը բռնած, խաչով, հաւատքով, ով Տէր, ով Տէր, մեր յաղթութիւնը միայն զէնքով չէ, մեր յաղթութիւնը խաչով է, Տէր Յիսուս։ Մենք, ով Տէր, այդ խաչը բռնած, մինչեւ վերջ գիտենք, մինչեւ վերջին օրը ես ձեզի հետ եմ ըսիր։ Մենք քու խոստումներուդ կը վստահինք, Տէր Յիսուս։ Ինչ ալ պատահի, մենք փառք պիտի տանք, պիտի գովենք քու անունը, որովհետեւ արժանի ես ամէն փառքի, փառաբանութեան, Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ եմ, Տէր Յիսուս, որ դուն մեզի ընտրեցիր, այս աղբանոցէն հանեցիր վերը բարձունքը։ Հիմա մենք, ով Տէր, երկնքի կեանքը կ'ապրինք երկրի վրայ։ Ով Տէր, մեր ձեռքէն ամուր բռնէ, մեզ հաւատքով հաստատ պահէ։ Զօրացուր մինչեւ գալիք օրդ։ Տէր Յիսուս, զօրացուր։ Ով Տէր, գործենք, քեզի համար բան մը չենք ըներ, Տէր Յիսուս, դուն արժանի ես ամէն փառքի, փառաբանութեան։ Տուր որ, ով Տէր, քաջ վկաներ ըլլանք, շարունակենք կեանքերնիս քեզի հետ, Տէր Յիսուս, քու ձեռքդ բռնած, քու ծունկերուդ քով, ով Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ եմ այս պահուան համար, ով Տէր։ Զօրացուր խօսող եղբայրս, երգող քոյրերս, եկող ժողովուրդը օրհնէ, ով Տէր։ Քու բարի օրհնութիւնները թափէ, ով Տէր։ Օրհնութիւնը միայն դրամ չէ, ով Տէր Յիսուս։ Մենք այդքան կ'օրհնուինք, որ, ով Տէր, մենք աշխարհի ամենամեծ հարուստներն ենք, Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ եմ անոր համար։ Փառք ըլլայ քու սուրբ անուանդ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, Տէրը օրհնէ, Արփի քոյր։ Ինչպէս Արփի քոյրը ըսաւ, Տէրը մեզի հետ է մինչեւ աշխարհին վերջը։ Սաղմոս 46-ը այսպէս կ'ըսէ, քոյրեր, եղբայրներ, Աստուած մեզի հետ է, այդպէս կը սկսի։ Կ'ըսէ, Աստուած մեր ապաւէնն ու զօրութիւնն է, նեղութիւններու մէջ միշտ պատրաստ է օգնելու։ Անոր համար պիտի չվախնանք, թէեւ երկիրը փոխուի ու լեռները ծովուն մէջտեղը ձգուին։ Թէեւ անոր ջուրերը գոռան ու պղտորին, լեռները դողան անոր ուռենալովը, գետին վտակները պիտի ուրախացնեն Աստուծոյ քաղաքը, բարձրերուն սուրբ բնակարանները։ Աստուած անոր մէջ է, անիկա պիտի չսասանի։ Աստուած անոր պիտի օգնէ, արթուն կանուխ։ Հեթանոսները կը խռովին, թագաւորութիւնները կը շարժին, Բարձրեալը իր ձայնը կու տայ, երկիր կը հալի։ Զօրաց Տէրը մեզի հետ է։ Յակոբին Աստուածը մեր ապաւէնն է։ Եկէք ու տեսէք Տէրոջը գործերը, որ աւերումներ ըրաւ երկրի մէջ։ Պատերազմները կը դադրեցնէ մինչեւ երկրի ծայրը, աղեղը կը կոտրտէ ու նիզակը կը ջարդէ, կառքերը կրակով կ'այրէ։ Հանդարտ կեցէք ու դիտեցէք ու գիտցէք, թէ ես եմ Աստուած։ Հեթանոսներուն մէջ պիտի բարձրանամ, երկրի վրայ պիտի բարձրանամ։ Զօրաց Տէրը մեզի հետ է, Յակոբին Աստուածը մեր ապաւէնն է։ Ամէն։ Փառք կու տանք, որ այսպիսի Աստուած մը ունինք, որ միշտ մեզի հետ է, մինչեւ աշխարհին վերջը մեզի հետ է։ Եւ մեր բոլոր դժուար պահերուն։ Այս երգով փառք տանք իրեն եւ ըսենք. «Դժուար պահին դու յոյսն ես իմ, Տէր»։ Դժուար պահին դու յոյսն ես իմ, գիտեմ կանգնած ես դու իմ կողքիս, հաւատարիմ ես դու, Տէր, մինչեւ վերջ։ Երբ խոտորի շուրջը իմ, ապաւէնն ես դու իմ սրտին, իմ հովիւն ես, որին վստահում եմ ես։ Եւ ցերեկ, եւ գիշեր, դու իմ կողքին ես, միշտ գիտեմ, թէ դու ինձ հետ ես ամէնուր, Յիսուս, երբեք դու չես պարտվում, դու նոյնն ես։ Ամէն։ Շարունակենք եւ երգենք, ըսենք. «Յիսուս սիրելիս, հպիր ոտքերս»։ Եկէք անձնական չերգենք այս երգը, քոյրեր, եղբայրներ, երգենք որպէս հայ։ Այս երգը, այս բառերը Տէրոջմէն խնդրենք մեր անձերուն չէ, այլ մեր ազգին համար։ Տէրը թող մեր ազգին ոտքերը զօրացնէ, ձեռքերը զօրացնէ, մեր հոգին, մեր հաւատքը զօրացնէ, որ բոլորս ազգով իր ճամբուն մէջ ելլենք։ Յիսուս սիրելիս, հպիր ոտքերիս, աղօթքերս ծառան քո հետքերով գնամ։ Յիսուս սիրելիս, հպիր ձեռքերիս, թող ձեռքերս զօրանան, փառքիդ համար վեր բարձրանան։ Յիսուս սիրելիս, հպիր աչքերիս, թող աչքերը իմ բացուեն, որ քո հրաշքները տեսնեն։ Յիսուս սիրելիս, հպիր աչքերիս, թող աչքերը իմ բացուեն, որ քո հրաշքները տեսնեն։ Ոտքերս լաւացան, ձեռքերս զօրացան, աչքերս բացեցին, մարմինս բժշկեց։ Յիսուս սիրելիս, Յիսուս գովելիս, սիրտս լցուեց քո սիրով, ապրում եմ ես քո Յիսուս սիրելիս, հպիր մարմնիս, թող մարմինս բժշկուի, որ մեր հայը փառաւորուի։ Յիսուս սիրելիս, հպիր իմ սրտիս, թող որ սիրտս լցուի սիրով, խօսքդ պարգեւէ մեծ հաւատքով։ Յիսուս սիրելիս, հպիր իմ անձիս, թող ապրեմ յոյսով լցուած, ճամբաս լինի լուսաւորուած։ Յիսուս սիրելիս, հպիր իմ անձիս, թող ապրեմ յոյսով լցուած, ճամբաս լինի լուսաւորուած։ Ոտքերս լաւացան, Այո, Տէր, փառք կու տանք քեզի, Տէր։ Քու առջեւդ կը կենանք, ով Հայր, քու սրբութեանդ առջեւ, ով Հայր։ Եւ կը խնդրենք, որ գաս եւ հպիս, ով Տէր։ Հպես մեր ոտքերուն, մեր ձեռքերուն, մեր աչքերուն, որպէսզի քու ճամբուդ մէջ քալենք, որպէսզի մեր ձեռքերը քեզի համար բարձրացնենք, որպէսզի քեզմով միայն իրականութիւնը եւ ճշմարտութիւնը տեսնենք եւ մեր աչքերը սեւեռենք միայն քեզի, մեր հաւատքի առաջնորդին, ով Տէր։ Օգնէ մեզի, Տէր, օգնէ մեր հաւատքը պահենք։ Օգնէ մեզի, ով Հայր, քու ճամբուդ մէջ մնանք, ով Տէր։ Այդ ճամբան, որ միայն ու միայն լոյս է։ Այո, նեղ ճամբայ է, Տէր, բայց վերջաւորութեան քու լոյսդ կայ, ով Տէր։ Կը խնդրենք քեզմէ, ով Տէր, մեզմէ ոչ մէկը չարտորայ այդ լայն ճամբուն ետեւէն երթալու, ով Տէր։ Չցանկայ այդ լայն ճամբուն ետեւէն, ճամբուն մէջ քալել։ Այլ քալենք այն ճամբան, որ դուն կ'ուզես, որ քալենք, ով Տէր։ Ապրենք այդ հաւատքը, ապրենք այն կեանքը, որ կ'ուզես մեզի համար ապրինք, որ վերջաւորութիւնը քեզի կը հասցնէ, որ վերջին դուռը երբ բանանք, մեր դէմը քեզի պիտի տեսնենք, Տէր։ Օգնէ, օրհնէ, զօրացուր մեզմէ ամէն մէկը այս սրահին մէջ, ով Տէր։ Մեր սրտերը, մեր հոգիները, մեր մտքերը օրհնէ, մաքրէ եւ պատրաստէ այս պահուան համար, ով Տէր։ Այս պահը, որ քու խօսքդ պիտի լսենք, ով Տէր։ Մեր հոգիները պատրաստէ, որպէսզի ինչ որ քու զաւակիդ միջոցաւ պիտի լսենք, ով Տէր, մեզի օրհնութիւն ըլլայ։ Դուն օրհնես քու զաւակդ, որ քու խօսքդ, քու պատգամդ մեզի պիտի փոխանցէ, ով Տէր։ Լեզու բերան ըլլաս իրեն, ով Հայր, իր աջ կողմը կենաս, ով Տէր, եւ մեզի փոխանցես ինչ որ կ'ուզես փոխանցել, այդ նամակը, որ մեզմէ ամէն մէկուն կ'ուզես հասցնել, եղբօր միջոցով հասցուր մեզի, ով Հայր։ Մնացած պահը, եղբօր բերնէն ելլող ամէն մէկ խօսքը քու ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ, ով Տէր։ Մեզի օրհնէ, ով Հայր։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Հայրս։ Ամէն։ Փառք Տիրոջ, սիրելիներ, այս օրհնեալ օրուան համար եւ փառք ըլլայ, որ մեր յարուցեալ Փրկչին օրինակին որպէս հետեւող յարուցեալ ազգի զաւակներ այսօր այստեղ հաւաքուած ենք Տիրոջ անունով։ Տէրը իր ողորմութեամբ, իր շնորհքով պահեց հայ ազգը։ Եւ Տէրը մեր պապերուն հաւատքը գնահատելով մեզի այսօր այստեղ հասցուց։ Մենք կը պարտինք, սիրելիներ, մեր երէցներուն հաւատքին, որ այստեղ հասած ենք, որովհետեւ անոնք Աստուծոյ խօսքին մէջ հաւատարիմ եւ հաստատ մնացին։ Բեմ Մնացորդաց 7:14-ը բոլորս լաւ գիտենք։ Ու իմ անունովս կոչուած ժողովուրդը, եթէ խոնարհին ու իմ անունս խնդրեն, կ'ըսէ, եւ իրենց չար ճամբաներէն դառնան, ես ալ երկինքէն պիտի լսեմ, անոնց մեղքերը պիտի ներեմ եւ անոնց երկիրը պիտի բժշկեմ։ Փառք ըլլայ, որ Տիրոջ ողորմութեամբ մեր վէրքերը բժշկուած են։ Փառք ըլլայ, Տիրոջ ողորմութեամբ մեր մեղքերը ներուած են։ Եւ մենք այսօր այստեղ իր անունով հաւաքուած ենք։ Եւ այս հաւաքը Տիրոջ աչքին բարի եւ վայելուչ է, որովհետեւ միաբանութեամբ հաւաքուած ենք, սիրով հաւաքուած ենք, Տէրը պաշտելու հաւաքուած ենք։ Եւ այսօր Տէրը յատուկ օրհնութիւնով մեզի իր զաւակը ղրկած է, որպէսզի իր խօսքը խօսի։ Մեզի համար մեր մեծամասնութեան ծանօթ Հալէպէն վերապատուելի Վաչէ Էքմէքճեանը մեր մէջ ներկայ է։ Բոլորս, Հալէպի ժողովուրդը լաւ կը յիշէ վերապատուելի Վաչէին, Նահատակաց եկեղեցւոյ հովիւն էր եւ տարիներ ծառայեց Հալէպ, եւ ինչու չէ նաեւ մենք որպէս Հայ Առաքելական եկեղեցւոյ հոգեւոր եղբայրակցութիւն, երբ ամէն տարի Քչակ կ'երթայինք եւ մեր ամառուայ հանգիստը եւ հոգեւոր սնունդը կ'առնէինք, պատուելին տարիներ եղաւ, որ ինք այդտեղ Քչակ կեդրոնի պատասխանատուն էր եւ իր եղբայրական կեցուածքը եւ սէրը մենք չենք կրնար մոռնալ։ Այժմ պատուելի Վաչէն կը ծառայէ Փասատինայի Հայ եղբայրութեան Աստուածաշունչի եկեղեցւոյ որպէս հովիւ եւ այսօր Տիրոջ խօսքը պիտի լսենք մենք եղբայր Վաչէին միջոցաւ։ Խօսքը Տիրոջն է, բայց փոխանցողը մեր սիրելի եղբայրն է։ Հրամեցէք, Վաչէ եղբայր։ Ողջոյն, բարեւ բոլորին։ Փորձեմ, որ միշտ ծանօթ դէմքեր գտնամ Հալէպէն։ Մա լեցուն տեղեր խօսած եմ, լեցուն տեղեր պատգամներ փոխանցած եմ, բայց Ամէն աղուոր բան ան է, որ հալէպցի մը հալէպցիներուն խօսի։ Աւելի, այսինքն, որպէսզի իմ տուած բառերս, բացատրութիւններս արդէն կը հասկնան, պէտք չունիմ յաւելեալ, այսպէս, բաներ տալու, մեկնաբանութիւններ տալու։ Որ օրինակ, եթէ ըսեմ, որ պզտիկ տարիքիս ճիզվիթներու գացեր եմ, պէտք չունիմ բացատրելու։ Ամէն մարդ գիտեն, հա, այո, ճիզվիթներու գացեր եմ։ Ճեմարան գրասեղաններէն անցեր եմ։ Այսինքն, ամէն մարդ գիտէ ատիկա։ 8 տարեկանի մամաս ինծի հինգ թուղթ տուած է, Խորէնէն պլղուր բերած է։ Այսինքն, ամէն, պէտք չունիմ աւելի բացատրելու, ամէն մարդ գիտէ իմ ըսածս։ Միայն Լուլէ եղբայրը չի հասկնար, որ հետո իրեն կը բացատրեմ։ Այո, եւ հետաքրքրական է, որ այդ դասարաններ, երբ որ կ'ըսէի Ճեմարանի 8-րդ դասարան, անկիւն մը կար անտեղ, եւ Տէրը եկաւ եւ կարծես տեղ մը այդ անկիւնին հպաւ։ Եւ այդ անկիւնէն չէի գիտեր, որ օր մը մենք հովիւ պիտի ըլլանք Աստուծոյ խօսքին։ Գիտէ՞ք ճիշդ քովս ով նստած է 8-րդ դասարանին։ Վիգէն եղբայր Եաղճեանը։ 8-րդ դասարանին։ Երկուքս ալ բանէ բամպակելու չունինք։ Տէրը այցելած է, մեր մէջը դրած է, պատրաստած է եւ իր գործը կը շարունակէ։ Տէրոջը գործերը զարմանալի են։ Փառք Տէրոջը։ Այո, Տէրը իր հաւատարիմ զաւակներուն մէջ ամէն տեղ, ամէն ժամանակ կը գործէ։ Եւ որ Աւստրալիա այցելած եմ, Նազո եղբօր հետ հանդիպած եմ յաճախ, միշտ կապերը կը պահենք։ Եւ ամէն առիթով որ Հայաստան կու գամ, առաքելութեան համար շատ կարճ օրերու, բայց արդէն Աւօ եղբայրը զգաց տեղէ մը, որ ես աս կողմերը կը գտնուիմ եւ այդ դասաւորումը կատարեց եւ շատ շատ շնորհակալ եմ, որ այսօր այս առիթը տրուեցաւ։ Հայաստան գալու հետ անշուշտ շատ հաճելի բաներ կայ, դրուագներ կայ, բայց մէկ հատ երբեք չեմ մոռնար։ 10-11 տարի առաջ էր, խումբ մը երիտասարդներ Ամերիկայէն, Քանատայէն այստեղ բերի AMA-ի, որպէսզի այսպէս այցելեն կեդրոնները, սորվին, AMA internship կ'ըսեն։ Մէջը ըլլալով տղաս ալ կար, եւ առաջին մեր օրը հասանք բաւական յոգնած եւ իրար այսպէս տեղաւորուիլ սա, եւ ես ըսի կարօտ ունիմ, որ քիչ մը Երեւանը պտտիմ, եւ այդ վարչական գործերը չընեմ, իրենց ըսի, որ նայեցէք, ձեզի գաղափար մը պիտի տամ, շատ աղուոր։ Հիմա կը նստիք այս Բաղրամեանի, որ հիւրասենեակները կային, անտեղէն կ'երթաք հրապարակ, կը պտտիք, երեկոյ, ասենք, ճիշդ ժամը 8-ին կեդրոն կ'ըլլաք։ Օ, ինձմէ աւելի ուրախը չկար եւ իրենցմէ աւելի ուրախը չկար։ Ասի կը նմանի, որ Քեսապ մեր պատանիներուն ըսես, որ սահա գացէք, ասի։ Հրապարակ գացէք եւ ուրախանաք, աս ալ հոստեղի հրապարակ ղրկեցի։ Եւ ես այսպէս հանգիստ քալելով իջայ մինչեւ բանի, Օպերայի հրապարակը, այնտեղ ձախ դարձայ, Սայաթ Նովայի ճիշդ անկիւնը, մէկ հատ անուշիկ bench մը կար։ Երկուա ժամը 7:30 էր, ասես, նստայ bench-ին վրայ, կը դիտեմ ժողովուրդը, կ'երթան, կու գան, պզտիկները, սա, անա, եւ այլն։ Ես ալ email-ներս կը նայիմ, text-երս կը պատասխանեմ։ Հիմա, մինչ այդ, հետո ասիկա իրիկուն իմացայ։ Նոյն ժամուն մեր տղան եւ իր երկու ընկերները թաքսի առեր են եւ կը վերադառնան կոր կեդրոն։ Եւ թաքսի մէջ հետեւեալ խօսակցութիւնը կ'ըլլայ կոր։ Երեխէք, դուք որտեղից էք։ Ա, մենք Լոս Անջելեսէն ենք։ Ա, բարի եկէք եւ այլն։ Վարորդը կը խօսի կոր ետեւը երկու-երեք տղոց։ Է, հաւանեցի՞ք Երեւանը։ Օ, շատ գեղեցիկ է, շատ սիրուն է։ Տղոց առաջին անգամն է հոս է։ Շատ աղուոր է, ամէն բան գեղեցիկ, սիրուն, ճոխ եւ այլն, ասես կու տան կոր։ Մէկն ալ այսպէս կեցեր, ըսէ որ, լաւ, ասինքն, կ'ուզէ՞ք այստեղ ապրիլ։ Իրար նայում, ասում, չէ, ատկան չէ։ Այս մարդը քիչ մը բարկացեր է։ Բա որ սիրեցի, ինչո՞ւ չեմ ուզեր այստեղ ապրիլ եւ այլն, ասենք, սա, գիտես, ամո, ասենք, մենք լսել ենք այստեղ գործ չկայ, աշխատանք չկայ, ապագայ չկայ, ասենք, ինչ որ լսել ենք, մենք մէկ կու տանք որ, մինչ այդ լոյսի մը կեցեր, ասպես մարդը ետեւ դարձեր, ասել, ո՞ս նայեցէք, ըսեր է։ Ով որ ուզեր է այս քաղաքի մէջ գործ կայ, աշխատանք կայ, ապագայ կայ, ամէն ինչ կը հասնի, կ'ըսէ, եւ կրնայ ըլլալ, կ'ըսէ, այդպէս չըսէք։ Միայն գիտէք, կ'ըսէ, ով այստեղ յաջողութիւն չի գտնար։ Կ'ըսէ, ասպէս ծոյլ ծոյլ նստած մարդիկ, կ'ըսէ, երեսի ցոյց կու տայ։ Ասպիսի ծոյլերը, կ'ըսէ, միայն չեն կրնար ապագայ։ Եւ մեր տղաքը նայել են, արի, արի, պապա, դէ։ Եւ մինչ այդ, կարծես ես ալ ճիշդ ասեմ, ասեմ, խնդաք։ Իսկ ասիկա իր պապան է, երեկ Ամերիկայէն է։ Չէ, չէ, աղբի ջան, ես այդ մասին չեմ ասում։ Էդ մարդու եմ ասում։ Արդեն գործը գործեն անցեր է, այսինքն։ Դեռ ինչ է։ Մեկ օր եկան, ծույլի պես եղան։ Բայց սիրելիներ, գիտեմ, որ ձեր անունը այդքան լաւ տարածուած է, որ սիրիահայեր եկած են, աշխատած են, տքնած են, մէջտեղ բերած են, չեմ գիտեր, մա իրական կ'ըսեն կամ ոչ, ինչ որ ավտո ելլեմ, այսինքն թաքսի համար, եւ կ'իմանամ, որ Հալէպէն առաջին բան, հալէպցիները լաւ ինքնաշարժ կը սարքեն, լաւ կ'ընեն, եւ այլն։ Այո, այո, բայց կ'ուզեմ, որ աւելի գիտնան, իրենց սիրտը գիտնան, իրենց հոգին գիտնան, այսպէս, տիկինս, որ պէյրութցի է, իր ամենաուրախ օրերը Հալէպի մէջ է անցուցած է, հիմա ալ կ'անցնի անշուշտ ուրախ օրեր, բայց միշտ կ'ըսէ, այսինքն Հալէպի մէջը ընկերային հարստութիւն կայ։ Մարդիկ այսպէս իրարու տաքուկ են եւ այդ 8 տարիները, որ Նահատակացի մէջ միասին Տէրոջը ծառայեցինք եւ վստահ որ եղբայրներ, քոյրեր առիթներով հանդիպեցանք, Պախչեջան եղբայրը հոս է, կը տեսնենք, մենք անթեղցի, իրենք մարաշցի, բայց միշտ լաւ ենք իրարու հետ, այսպէս, եւ նման բաներ։ Եւ երբ որ իմացայ, որ Տէրը կ'օգնէ, որ յառաջ երթաք, եւ աս նոր տեղը առիք, հոս եմ միասին Աստուծոյ օրհնութիւնները միասնաբար վայելել։ Դե ասկան, այսինքն միայն ինքզի ծանօթացնելու համար, քանի ժամ ունիմ, եղբայր։ Այսօր կ'առաջարկեմ մի քանի հատուածներու մէջէն բաժնեկցիլ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ մարդուն ըլլալիք, ունենալիք հիմնական անդրադարձը։ Եւ այդ անդրադարձը ինչ տարբերութիւն կ'ընէ մեր կեանքի հասկացողութեան մէջը։ Եւ հիմնական շեշտաւորումս, երբ որ առիթ ունենաք, առաջ ասուած գացէք, Նէեմիա գիրքը լման կարդացէք անգամ եւս։ Ամենաքիչ կարդացուած գիրքերէն մէկն է։ Մարդիկ շատ կը սիրեն Առակաց կարդալ, Սաղմոսաց կարդալ, Աւետարան կարդալ, Յայտնութիւն կարդալ եւ այլն, բայց Նէեմիան կարդաս, քիչ մը ասենք շատ անուններ կայ մէջը, քիչ մը կը ձանձրանաս, կը յոգնիս, մանաւանդ օտար անուններ եւ այլն, գիտես, մեր անուններուն պէս, Տեշիքրիկեան եւ այլն, չգիտեմ, Սոան Եմեզեան եւ այլն, ասենք, ինչպես հայկական դժուար անուններ կան, հոն ալ ասենք հրէական դժուար անուններ կան։ Այսպես, կներեք այդ անունները, եթե աստեղ կան, շատ շատ են, բայց այսպես միտքս առաջ անոնք եկան, այսինքն։ Հա, ուրեմն, գնայք, որ Աստուծոյ ժողովուրդը աքսորէն երբ որ կը վերադառնայ, Տէրը իր ծառան Նէեմիան կը հանէ, որպէսզի պարիսպի շինարարութիւնը ըլլայ, քաղաքը աւերակներու մէջ է։ Երկար ժամանակ ժողովուրդը քաղաքէն դուրս էր, պարիսպներ ինկած էին եւ պէտք էր այդ պարիսպները շինուին, քաղաքը ամայի, բնակութիւն ըլլայ, ամէն բան էր զերոյէն։ Մեր հայրերն ալ նմանպէս, 1915-ին, երբ որ եղան, Մարաշ, Ուրֆա, Անթեւ, այդ ամէն շրջաններէն, երբ որ ետ վերադարձան, 1915, ամէն բան փլատակ էր, բայց այդ 3-4 տարուայ մէջը, որ չէին գիտեր դժբախտաբար, որ 1922-ին ետ պէտք էր ելլէին, այդ տարիներուն ամէն ինչ ետ նորէն նոր շինեցին։ Ուրեմն ժողովուրդն ալ Նէեմիան կը բացատրէ, թէ երբ որ վերադարձան, սկսան պարիսպը շինել։ Եւ պարիսպի շինարարութեան մէջը դժուարութիւններ գտան։ Մարդիկ իրենց դէմ կեցան, խօսեցան, քանի որ չէին ուզեր, որ այս ժողովուրդը պարսպապատ քաղաքի մը մէջ ըլլայ։ Յետոյ կ'երթանք, կը տեսնենք, որ ուրիշ գլուխի մէջ, յատկապէս երրորդէն յետոյ, երրորդը պարիսպի շինարարութիւնն է, չորրորդ, հինգերորդի մէջը անուններ կը տրուի, որ որ ընտանիքը, որ Յանյանը, ինչպէս կրնանք մեր հայերէնով ըսել, Յանյանները կան ասպէս, անոնք ինչ դուռը շինեցին, ոչխարի դուռը, պարիսպին աս բաժինը եւ իրենց անունով եղաւ։ Մենք ճիշդ մեզի պէս կայ, չէ՞, հայերս ալ կը սիրենք, որ երբ որ բան մը շինենք, նորոգենք եւ այլն, անունը հոն դնենք։ Ասինչյաններուն անունով, ասինչը եղած է, անինչը եղած է, եւ շնորհակալ ենք, Տէրը օրհնէ, ինչ որ ըրած են։ Հիմա նայեցէք, պարիսպը կը շինուի ֆիզիքական, ժողովուրդի մարդահամարը կ'ըլլայ, ընտանիքներու անունները եւ իրենց բաժինները, կարծես բանը կը պատրաստուի, լման անդամակցութեան դոսիէն, ով ինչ կայ, անունները եւ այլն, ասանկ կ'ըլլայ, մինչեւ որ 8-րդ գլուխին կը հասնենք։ Եւ 8-րդ գլուխը լման ուրիշ բան կը խօսի Նէեմիային։ Եթէ հիմա պիտի կարդամ մէկ առ մէկ, պիտի տեսնէք, որ եթէ մինչեւ հիմա ֆիզիքական պարիսպի մասին կը խօսուի, եթէ մինչեւ հիմա մարդ ուժի մասին կը խօսուի, թէ ով ունիք, ինչ ունիք, քանի որ առաջին անգամ մարդիկ ատիկ հետաքրքիր չէ, որ եկեղեցին կը ծառայես, ասինչ եկեղեցին, քանի հոգի կ'ըլլայ կիրակի օրը, Մարդկային հետաքրքրութիւն մըն է, քանի անդամ ունիք, քանի գրանցուած մարդ ունիք եւ այլն, ասանկ։ Ասոնք բոլորը կ'ըլլան, բայց ութերորդ գլուխին երբ որ կու գաք, Աստուած կ'ուզէ, որ հոգեւոր պարիսպ մը շինուի։ Քանի որ ատ առաջ, առանց այդ հոգեւոր պարիսպին միւսերը անօգուտ են։ Եւ գիտէք, որ հոգեւոր պարիսպ ինչ է, վրայէն պիտի անցնին։ Ովքեր որ Հալէպի հին նկարներու մէջէն տեսած են, զիս շատ տպաւորած է, կարծես այսպէս Զուարթնոցի ատ քովի տեղէն, տեղէ մը մզկիթին քովէն առնուած է եւ դէպի վեր, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցին կայ, միակ, որ ներկայ եկեղեցին է, չորս կողմը պաս-պարապ է։ Ատանկ հին նկար մը կայ, ովքեր որ տեսած են, սեւ ճերմակ, եւ քովը անձինք կեցած են, Բարի Գործականէն եւ այլն, անունները հիմա չեմ յիշեր։ Բայց այդ նկարը ինձ տպաւորած է, որ այս հայ ժողովուրդը եկած է, թիթեղէ տուներու տակ մնացած է, կղմի տուներու տակ մնացած է, բայց շքեղ եկեղեցի մը շինած է։ Քանի որ գիտցած է, որ ատի իր հոգեւոր պարիսպն է։ Առաջին անգամ իր լուման, դրամը, ներդրումը անոր տուած է։ Եւ հոս է, որ ութերորդ գլուխի մէջը հոգեւոր պարիսպ մը կայ։ Եթէ Աստուծոյ խօսքը ձեր ձեռքի մէջը եւ կամ ինձ, ձեռքի հեռաձայններու մէջը, հետեւիք, կ'ըսէ. «Բոլոր ժողովուրդը մէկ մարդու պէս ջուրին դրանը առջեւի հրապարակը հաւաքուեցան, Եզրաս դպիրին ըսին եւ Մովսէսին օրէնքներու գիրքը բերին, որ Տէր Իսրայէլի տուած էր»։ Եօթներորդ ամսուան առաջին օրը Եզրաս քահանան օրէնքներու գիրքը ժողովուրդին առջեւ բերաւ, որ այր ու կին մարդոցմէ եւ լսելու, հասկնալու կարողութիւն ունեցողներէ բաղկացած էր։ Զանիկա ջուրին դրան առջեւի հրապարակին մէջ, առտուընէ մինչեւ կէսօր, այր եւ կին մարդոց եւ հասկցողներուն առջեւ կարդաց։ Բոլոր ժողովուրդը մէկ մարդու պէս։ Ասի ամենադժուար բանն է, որ մենք կ'ընենք։ Եկեղեցի ըլլալու մէջը ամենադժուար բաներէն մէկը տեղը չէ, ֆինանսականը չէ, ուրիշ կարողութիւններ չեն։ Եկեղեցի ըլլալու մէջ ամենադժուար բանը 100 տեսակ անձ քով քովի գալ եւ մէկ ըլլալու զգացումը մէջտեղ բերելն է։ Քանի որ ամէն մարդ տարբեր սովորութիւնով մեծցած է, ամէն մարդ տարբեր մտայնութիւնով աճած է, եկած է, բայց ատի մարդկային ջանք մը չէ։ Մէկ ըլլալը աստուածային ջանք մըն է, եւ որ Սուրբ Հոգին մեզ կը միացնէ, մէկ միտք կ'ըլլանք, մէկ խորհուրդ կ'ըլլանք եւ մէկ նպատակ կ'ըլլանք, բոլորս ալ Աստուծոյ առջեւ մէկ մարդու պէս կենանք։ Եւ այստեղ ալ կ'ըսէ, բոլոր ժողովուրդը մէկ մարդու պէս։ Հա, շատ արագ կրնանք անցնիլ, բայց պահ մը կենալ կ'արժէ, որ հոս գտնուողներս, ինչպէս, օհ, ինչ աղուոր ասիկա, առջեւնիս արդէն կայ, մէկ մարդու պէս կը կենան։ Եւ Եզրաս Աստուծոյ քահանան, կ'ըսէ, հաւաքուեցան, Եզրաս դպիրին ըսին, որ Մովսէսի օրէնքներու գիրքը բերէ։ Շատ ժամանակ անցած չէր, որ փլատակներու տակէն օրէնքներու գիրքը գտնուեցաւ։ Եւ երբ որ օրէնքներու գիրքը գտնուեցաւ, մարդիկ անոր մասին միայն լսած էին։ Օ, Մովսէս ժամանակին Աստուծմէ այդ օրէնքները առաւ, գիրքը հինգամատեանը կայ մէջը, բոլորը, բայց երբ որ գացին Բաբելոն, վերադարձան, ամէն բան կորսուած է, մինչեւ փլատակներու մէջէն օրէնքի գիրք մը գտնուեցան, եւ ատիկա հոգեւոր մեծ արթնութիւն բերաւ։ Փառք Աստուծոյ, այսօր Աստուծոյ խօսքը իր ամէն ձեւով, տպագրուած, ինտերնետով, դիջիթալով, ամէն բան հոն է։ Բայց երբ որ կ'ըսէ, ատիկա բացուեցաւ, բոլոր անոնք, որոնք հասկնալու կարողութիւն ունին, օրէնքի գիրք հասկնալու կարողութիւն ունին, մարդ, այր, կին եւ այլն, կ'ըսէ, լսեցին հրապարակին, առտուընէ մինչեւ կէսօր, այր եւ կին։ Առտուընէ մինչեւ կէսօր, եթէ հաշուէք, 6 ժամ է, սուրբ գրային ժամանակով։ 6 ժամ ոտքի Աստուծոյ խօսքը մտիկ ընել կայ։ Սա ի՞նչ ըսել է։ Հոգեւոր ծարաւ մը կայ։ Հա՞։ Հոգեւոր ծարաւ մը կայ այս մարդոց մէջ, որ իրենց պապենական օրերէն լսած են, որ այս խօսքը Աստուած տուած է եւ մարդոց կեանքերը փոխած է։ Եւ հիմա իրենք կ'ուզէին լսել։ Բայց գիտէ՞ք մէկ ինչ է տարբերութիւնը։ Մենք որպէս մարդ արարած, Աստուծոյ, այսինքն, օրէնքը շատ չենք սիրեր։ Օրէնք ըսուածը ընդհանրապէս չենք սիրեր։ Դպրոցի առաջին օրը կ'երթայինք, տնօրէնը մեր առջեւը կենար, Եւ կը սկսին օրէնքները բացատրել։ Հա, նորէն, նորէն, մազը ասպէս պէտք է ըլլայ, եղունգը անանկ պէտք է ըլլայ, կօշիկը անանկ պէտք է ըլլայ, չեմ գիտեր, սենտուիչ համար դուրս չես կրնար ելլել ժամը 5-ով եւ այլն, ասանկ անանկ բաներ։ Հա, համագումարի կ'երթաս, բանակումի կ'երթաս եւ նորէն ընդհանուր աշխարհը օրէնքներն են։ Օրէնքը հոն է, որ եթէ խախտես, տուգանք կայ։ Հիմա մենք ալ աստեղ, որ ինքնաշարժ կը վարենք, կը տեսնենք, որ ինչքան դժուար է օրէնքը պահողները տեսնել։ Մարդիկ միշտ կը փորձեն օրինազանց ըլլալ։ Բայց Աստուծոյ խօսքի օրէնքը ուրիշ է։ Աստուծոյ խօսքի օրէնքը ինչո՞ւ համար դրուած է, որպէսզի կեանք տայ։ Առաջին մարդկային օրէնքը, որ գրուած է, թերեւս եթէ չընենք, ատոր խախտումը պատիժ է։ Բայց Աստուծոյ օրէնքը կեանք կու տայ։ Հեչ պատահե՞լ է ձեզի, որ ինքնաշարժով կ'երթաք, որ եւ ուր որ պէտք չէ 60-ը անցնիք, օքէյ, գրուած է, եւ դուք ասպէս 60-ի վրայ ճիշդ կ'երթաք, որ ետեւէն մէյ մըն ալ պոլիս կու գայ, լոյսը կը վառէ, կ'իջնաս, խե՞ր է, ի՞նչ կայ։ Կ'ըսէ, աստեղ 60 գրուած է, այո, եւ դու 60 կ'երթայիր։ Հա։ Ահա քեզի մէկ հատ նուէր քարտ, հա, 10,000 դրամի, որ դուն օրէնքը պահեցիր։ Ո՞ւր ասիկա, ո՞ւր պիտի ասիկա։ Այլ մէկը քեզի գնահատէ օրէնքը պահեր ես ըսելով, կամ կը սպասես կոր սուպերմարկետի վրայ վճարումներդ կը կատարես կոր, եւ այլն, եւ ուրիշին ասպէս տեղը չես առներ, որ քեզմէ առաջ միշտ ասպէս սպրդող առջեւդ եկողներն կան, որ այ քեզի իբր թէ չտեսան, ասիկա կրնամ առնել, եւ այլն։ Ասի ջիղերս կը խանգարէ այդ բանը։ Բայց երբ որ ասպէս կու գաս, պիտի վճարես, հանկարծ աղջիկը քեզի կ'ըսէ, այսօր ամէն բան անվճար է։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ դուն օրէնքը յարգեցիր, կարգի կեցար։ Չէ, ասանկ բաներ չի կայ։ Հակառակ, եթէ սխալիս, կը պատժուիս, բայց կ'ըսէ, Տէրոջը օրէնքը սուրբ է, հոգին կը նորոգէ։ Ուրեմն այս մարդիկ աս ծարաւով Աստուծոյ օրէնքը կ'ուզեն լսել առտուընէ մինչեւ կէսօր 6 ժամ։ Դասախօսութիւն մտիկ կ'ընես 2 ժամ։ Վարչային պատգամը կ'ընես կէս ժամ թերեւս, ամենաշատը, օքէյ։ Կամ ալ movie մը եւ ֆիլմ մը կը դիտես 3 ժամ, բայց աւելի ի՞նչ։ Աստեղ ոտքի կեցած, ես 6 ժամ Աստուծոյ խօսքին անուշութիւնը մէկ առ մէկ կ'առնեմ։ Իրենց ականջները օրէնքներուն գիրքին տուեր էին։ Եզրաս դպիրը յատուկ ասոր համար շինուած տախտակէ բեմին վրայ կայնեցաւ։ Աստեղ տեսնենք, որ տախտակէ բեմ մը կայ։ Թերեւս ալ բոլոր անտեղէն եկած են։ Ովքեր որ Հալէպ կը յիշեն, Էմմանուէլ եկեղեցին ասանկ իր բեմը ունէր, եւ բեմին քով մէկը ասանկ աստիճանով տեղ մը կար, կ'ելլէր վեց աստիճան, ուրիշ ասանկ բեմ մը կար, վրան ծածկուած, չեմ գիտեր ինչու ատիկա շինուած էր, ինչ էր, բայց մենք միայն գիտենք, որ կիրակնօրեայ պզտիկներ հոն չէինք կրնար ելլել, արգիլուած էր։ Այսօր Եւրոպաներ երթաք, մանաւանդ, գիտէք, սկանդինավիական երկիրները, գերմանական, կը տեսնէք եկեղեցիներուն մէջ, որ քարոզիչը, երբ որ պիտի քարոզէ, յատուկ տեղ մը կը բարձրանայ։ Ոչ թէ որ այսպէս վերէն կու գայ, ես հեղինակաւոր եմ եւ այլն, պարզապէս այդ գաղափարը կայ, որ Աստուծոյ խօսքը հեղինակութիւն ունի, բարձր է եւ բոլորին պէտք է գայ։ Անոր համար կ'ըսէ, տախտակէ շինուած բեմ մը պատրաստուեցաւ Եզրասի համար, եւ վրան կայնեցաւ։ Անոր աջ կողմը Մատաթիան, Սեման եւ անուններ կու տայ 13 հատ օգնականներ իրեն։ Աս ալ ինծի պատկեր մը կու տայ։ Ասկէ թերեւս 20-25 տարիներ առաջ Հոլանտա կը գտնուէի, եւ ինծի ըսուեցաւ, որ մեզի կը քարոզես, անշուշտ անգլերէնով, եւ մէկը հոլանտերէնի պիտի թարգմանէ։ Եւ ըսի, որ ինչպէս, ասաւ, կամաց-կամաց կը մտնանք եկեղեցի։ 12 հոգիներ, ճերմակ շապիկներով, սեւ տաբատներով, լուրջ, ժպիտ չկայ երեսին վրայ։ Ասպէս իմ առջեւէս կը քալեն, որ ես ալ ճիշդ մէջտեղէն։ Եկանք, բեմին չորս կողմը նստան իրենք, մէկը դուռը բացաւ, ասպէս ըսաւ, որ «Brother, preach it»։ Քարոզէ։ Օքէյ, շատ լաւ է։ Ասպէս ճիշդ կարծես աս բանը առած են, լրջութիւնը առած են։ Եւ ես քարոզեցի։ Բայց հակառակն ալ կայ։ Հակառակն ալ կայ, որ ասես ոչ կաշկանդուած պաշտամունքներ ալ կան, որ ասես, երբ որ հոգին հոն կ'ազատէ, ազատ է, հոգին հոն կ'աշխատի։ Ամէն։ Ինչպէս որ փառաբանութեան համար աստեղ կը կենանք, հոգին կը գործէ։ Ես հոն չեմ, բայց ճիշդ ամենամօտիկ ընկերս անգամ ինծի կ'ըսէ, որ հրաւիրուեցայ, Ասպէս սեւամորթներու Ամերիկայի մէջը պատգամի մը համար եւ այլն։ Կ'ըսէ, ես քարոզս պատրաստել էի մօտաւորապէս 20-25 վայրկեան, հա՞։ Դուն ես մը 20 վայրկեան պատրաստողը։ Կ'ըսէ, երբ որ սկսայ քարոզելու, ետեւէն քոյրերը, կ'ըսէ, թաշկինակները վերցուցին, «Ալէլուիա», կ'ըսէ, «Brother, preach it», եւ այլն, ասպէս։ Կ'ըսէ, որ աւելի խանդավառուեցայ։ 20 վայրկեանը եղաւ 40 վայրկեան եւ այլն, ոտքի կ'ելլէ, կը ծափէ, «Amen» եւ այլն։ Ատի քարոզիչին աւելի կու տայ, չէ՞։ Այսինքն, որքան մէկը նստի, ասպէս նայի ժամացոյցին եւ այլն, քարոզիչը աւելի կ'ուզէ արագ մը վերջացնել։ Բայց եթէ մէկը անդերէն թաշկինակով կ'ըսէ, որ «Տուր, եղբայր, աւելին տուր», աւելին կու տաս, կ'ըսէ, որ մինչեւ որ մէկը, եղբայր մը ասպէս, երբ որ բան մը ըսի, ետեւէն ասպէս քալելով եկաւ, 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 ասանկ ըրաւ։ «Yes, ճիշդ ըսաւ»։ Կ'ըսէ, 20 վայրկեան աւելի գնաց։ 6 ժամ ոտքի կենալ, Աստուծոյ անուշ խօսքը լսել, քանի որ ծարաւ մը ունի, եւ չորս կողմ այս մարդիկը կան, եւ կ'ըսէ, բացածին պէս, ասիկա, 5-րդ համար, բացածին պէս, կ'ըսէ, ժողովուրդը ոտքի ելաւ։ Ինչ գեղեցիկ գաղափար է, չէ՞։ Մեր հայ առաքելական եկեղեցիի մէջ ալ, երբ որ Աւետարանը կարդացուի, ժողովուրդը ոտքի կ'ելլէ։ Յարգանքի համար։ Այն ատեն Եզրաս Եհովա մեծ Աստուածը օրհնեց, եւ բոլոր ժողովուրդը ձեռքերնին վեր վերցուցին, «Ամէն» եւ «Ամէն» ըսին, երեսնին գետինը ծռելով Տէրոջը երկրպագութիւն։ Կ'ըսեմ, որ այս խանդավառութիւնը, այս ծարաւը ո՞ւր է։ Չեմ ըսեր, որ չկայ, բայց պատկերացէք, որ երբ որ այս ծարաւով մէկը կու գայ, կը գտնէ։ Եւ եկեղեցիի մէջ Աստուծոյ խօսքին անուշութիւնը, ծարաւը գտնելու համար ամէն բան տունով կը սկսի։ Ամէն բան տունէն կը սկսի։ Մենք գիտենք հալէպցիներս, չէ՞։ Երբ որ մէկու մը պիտի մեր տունը կանչենք, ի՞նչ կ'ըսենք։ Անօթի կու գաք, հա։ Անօթի կու գաք, չըլլայ որ։ Քանի դուք ալ գիտէք, այսինքն, երբ որ տեղ մը հիւրութեան պիտի երթաք, լման սեղանը ծածկուած կ'ըլլայ, պզտիկ տեղ մը պարապ չի կայ, ամէնը լեցուած կ'ըլլայ։ Եւ ինչ ամօթ է, ամէն հատ պատրաստութեան դիմացը դուն ելլես, ըսես որ աման, կը ներես, այսինքն տունէն չելած կտոր մը, ասպէս զարդար մը կենանք, կենանք, ինչ հոգներ ես, բայց։ Տնեցի ինչ գէշ կը զգաք, կան հոգները, անօթի եկէք։ Մենք ալ երբ որ անօթի կու գանք, պարպուած կու գանք, կը լեցուինք։ Եւ ամէն այդ խօսքերուն համար ճշմարիտ է կ'ըսենք։ Ամէն, ամէն ըսելը, որ շատ աղօթք գեղեցիկ սովորութիւն մըն է, բայց խորքը, երբ որ գիտնանք, որ կ'ըսենք, այս խօսքը ճշմարտութիւն է, այս խօսքը ինծի համար իրականութիւն է, այս խօսքը իմ կեանքս փոխած է։ Ամէն։ Բարքլի անունով աստուածաբան մը կայ, իր գիրքերէն մէկուն մէջ կ'ըսէ հետաքրքրական պատմութիւն մը։ Գիտէք, ես միշտ կը սիրեմ պատմութիւն պատմել, քանի որ ամէն իմ խօսքերս կը մոռցուի, պատմութիւնները չեն մոռցուիր, այս օրինակները։ Ուիլիամ Բարքլի կ'ըսէ, որ օր մը երիտասարդ մը, աշխարհէն, ամէն, աշխարհի մէջ ամէն ձեւ ապրած գէշութիւն եւ այլն, ընկերը զինք կը հրաւիրէ աւետարանչական պաշտամունքի եւ Սուրբ Հոգին կը խօսի, կը դպնայ սրտին եւ կ'ապաշխարէ։ Կեանքը կը փոխուի, լման նոր դիտանկիւն մը կ'ունենայ։ Եւ իր գործընկերները կը լսեն։ Կը լսեն, որ ինքը ապաշխարած է։ Գործընկերներ հաւատացեալ չեն։ Եւ կ'որոշեն իրեն, այսինքն, ծիծաղի վրայ։ Եւ երբ որ գործի կու գայ, կարծես կ'երեւի ոսկերիչ է, ինչ է, ասանկ չորս կողմը սեղանին նստած են։ Մէկը իրեն կ'ըսէ, որ, «Հա, լսեցինք, որ ապաշխարեր ես, հա՞։ Այո, կ'ըսէ, եղբայրներ, չէք հաւատար, ինչքան սրտիս վրայէն ասանկ ծանր բեռ մը գնաց, մեղքի ատ բեռը գնաց եւ փառք Յիսուսին, կեանք մը սկսաւ մէջս»։ Անդին միւսը։ Հիմա սկսար այսինքն Սուրբ Գիրքին հաւատալ։ Այո, կ'ըսէ։ Բոլոր Աստուծոյ խօսքին կը հաւատամ, կ'ըսէ, անիկա քանի որ Աստուծոյ շունչն է։ Եւ օգտակար է սորվեցնելու, խրատելու, յանդիմանելու։ Անդին միւսը։ Հիմա սկսար այսինքն դու հրաշքներու հաւատալ։ Համաձայններ են ասում։ Այո, կ'ըսէ, ես կը հաւատամ, որ Սուրբ Գիրքի մէջ ամէն հրաշքներ իրական են։ Եւ Աստուած կարող է ամէն հրաշքներ ընելու։ Ամէն։ Անդին չորրորդը կ'ըսէ, որ հիմա ինծի մեր տրամաբանութիւնով, խելքով փորձէ բացատրել, որ Յիսուս ինչպէս ջուրը առաւ գինիի վերածեց։ Այս է նայ։ Հիմա դուն սկսեր ասանկ բաներու հաւատալ։ Աս տղան մէկ-մէկ երեսներուն կը նայի։ Կ'ըսէ որ, հոս նայեցէք, կ'ըսէ, ես 2000 տարի առաջ հոն չէի որ գիտնամ, տեսնեմ, զգամ, հասկնամ, որ ինչպէս Տէր Յիսուս ջուրը գինի վերած, թէեւ կը հաւատամ, կ'ըսէ։ Բայց ձեզի ըսեմ, կ'ըսէ, Տէր Յիսուս իմ կեանքիս մէջը, կ'ըսէ, իմ օղիս առաւ, կ'ըսէ, պզտիկներուս հացի վերածեց։ Իմ բոլոր բախտախաղի խումարի վրայ դրած դրամս, կ'ըսէ, առաւ տունի վարձքի վերածեց, կ'ըսէ, կնամոլութեան վրայ ծախսած դրամս, կ'ըսէ, կնկանս հագուստ կապուստի վերածեց, կ'ըսէ, իմ կեանքիս մէջ վերածեց, կ'ըսէ։ Ամէն։ Անոր համար այս անձիքը ամէն, ամէն ըսին, ճշմարիտ է այս խօսքը, քանի որ կեանքերը կը փոխէ։ Անկէ յետոյ երեսնին գետին առով երկրպագութիւն եւ այդ անունները, որ կը տրուի մեզի, մէկ առ մէկ կ'ըսէ, ժողովուրդը կարգով կեցեր էին, Աստուծոյ օրէնքի գիրքը յստակ կերպով կարդացին, մեկնելով կարդացածնին հասկցուցին։ Ուրեմն, քարոզիչին կողքին, կարդացուած խօսքին կողքին երէցներ կային, անձիք կային, որ բացատրեցին հիմա ինչը։ Եւ ասիկա է ճշմարիտ առողջ աստուածաշնչեան եկեղեցին, Աստուածաշունչի վրայ հիմնուած եկեղեցին, որ փոքր խումբերու մէջը, սերտողութիւններու մէջը, հաւաքներու մէջը Աստուծոյ խօսքը կը բացատրուի։ Եւ այս եղբայրները, երէցները այդ գործը ըրին։ Բայց տակաւին մէկ բան կայ։ Մէկ բան կայ, կարծես ճիշդ մենք հայերս եւ այս ժողովուրդը նոյնն ենք։ Ի՞նչ եղաւ, Նէեմիա Աթարաստան, որ կառավարիչ էր, Եզրաս քահանան եւ դպիր եւ ժողովուրդին հասկցնող ղեւտացիները ժողովուրդին ըսին. «Այսօր ձեր Տէր Աստուծոյն սուրբ օրն է, ուստի սուգ մի ընէք եւ մի լաք», վասնզի բոլոր ժողովուրդը կու լային եւ օրէնքի խօսքերը կը լսէին, կը զղջային, խօսքը կը յանդիմանէր իրենց. «Մի լաք, սուգ մի ընէք։ Հապա գացէք, պարարտ բաներ կերէք, անուշ բաներ խմեցէք եւ պատրաստութիւն չունեցողներուն ալ բաժիններ ղրկեցէք»։ Ատոր համար կ'ըսեմ, որ կ'երեւի ասել հայկական ջիղ մը կայ, ասել որ ամէն հաւաքէ պաշտամունքէ յետոյ պէտք է հիւրասիրութիւն ըլլայ։ Ատիկա ոչ թէ որ, ասպէս, զեխութեան համար է, հաղորդակցութեան համար է, տօներու համար է, այն ինչ որ Աստուած մեր կեանքի մէջ ըրաւ, Աստուած մեր կեանքի մէջ փոխեց։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, պարիսպը, ժողովուրդը եւ հոգեւոր պարիսպի կարեւորութիւնը, որ Աստուած Նէեմիային եւ Եզրասին միջոցաւ եւ խօսքի միջոցաւ ժողովուրդին մէջ դրաւ։ Քանի որ առանց անոր անկարելի է։ Գիտէք այդ նշանաւոր Չինաստանի հսկայ պատին պատմութիւնը, որ Սուր Սին ալ Ազիմ կ'ըսեն, աշխարհի հրաշալիքներէն մէկն է, անջրպետէն կը տեսնուի, քանի 5000, 6000 կիլոմետր հիւսիսէն հարաւ, որպէսզի արեւելքէն այդ բոլոր ցեղախումբերը արեւմուտք չթափանցեն, չյարձակին, այդքան հսկայ ծախսեր ըրին, ասպէս տեղ-տեղ պոստեր, զինուորներ, հսկայ պարիսպ շինեցին։ Բայց կ'ըսուի, որ պատմութեան մէջը տասնեակ անգամներ թշնամիները մէկ կողմէ միւս կողմը անցած են։ Պարիսպի մէկ կողմէ միւս կողմը անցած են, այդքան բոլոր պարիսպին հակառակ։ Ինչպէ՞ս։ Պահակներուն կաշառք տուեր են։ Ռեշուէ։ Ինչքան ալ պարիսպ շինես, եթէ բարոյականութիւն չկայ, եթէ հոգեւոր գիտակցութիւն չկայ, տակաւին չարը կրնայ թափանցել։ Անոր համար, սիրելիներ, երբ որ մենք մեր զաւակներուն համար կ'աղօթենք, իրենց չորս կողմը պարիսպ մը դրած կ'ըլլանք։ Անոր համար, երբ որ իրենց Աստուծոյ խօսքը կը սորվեցնենք, իրենց այսպէս տուած կ'ըլլանք այդ զօրաւոր ուժը ներսէն, քու խօսքդ սրտիս մէջ պահեցի, որպէսզի մեղք չգործեմ քեզի դէմ։ Սաղմոսը կ'ըսէ, երբ որ խօսքը սրտին մէջ է, դու որպէս մայր ամէն վայրկեան զաւակիդ հետ չես, որպէս ըսես որ ատ բառը սխալ է, ատիկա չընես, անիկա չընես, դպրոց պիտի երթայ, ընկերներ պիտի ունենայ, պատանի է, պիտի երթայ, պիտի գայ, ամէն անգամ չարը չորս կողմն է, մեղուի պէս կը դառնայ կոր, բայց երբ որ կ'աղօթես իրեն համար, երբ որ Աստուծոյ խօսքը իր մէջը կը դնես, պարիսպ մը դրած կ'ըլլաս, եւ չի կրնար այդ պարիսպ, եւ ատիկա հոգեւոր պարիսպ է։ Մի քանի տարիներ առաջ Լենան տիկինս այսպէս շատ ներշնչուեցաւ այս համարէն, Խօսքը սրտիդ մէջ պահեցի, որպէսզի մեղք չգործեմ քեզ դէմ։ Մանուկներու համար 52 համարներով գիրք մը պատրաստեց, որպէսզի մայրեր ամէն շաբաթ, մէկ շաբաթ լման, նախքան փոքրիկը գիշերը քնանայ, իրեն այդ Սուրբ Գիրքի համարը սորվեցնեն, սրտի մէջ դնեն, որպէսզի այդ խօսքը իր հետ երթայ։ Սիրելի, այդ խօսքը մեր սրտի մէջ է եւ ատիկա մեզ կը պաշտպանէ։ Գիտէք, երբեմն մարդոց անդրադարձը տարբեր կ'ըլլայ։ Յակոբոսի մէջ կը հանդիպինք այդ անդրադարձներէն մէկումը, եւ որ առաքեալը զգուշացուց, կ'ուզեմ որ անոր անդրադառնանք։ Յակոբու առաջին գլուխ։ Ուստի ամէն չարութիւն մէկդի ձգելով հեզութեամբ ընդունեցէք ձեր մէջ սերմանուած խօսքը, որ կրնայ ձեր հոգիները փրկել։ Խօսքը կատարեցէք, միայն մի լսէք ինքզինքնիդ խաբելով։ Վասն զի եթէ մէկը միայն լսէ խօսքը եւ չկատարէ, կը նմանի մարդու, որ հայելի մէջ իր աչքերը տնկած իր բնական երեսը կը դիտէ։ Վասն զի դիտելով կ'անցնի, կը տեսնէ ինքզինք, կ'անցնի, կ'երթայ եւ շուտ մը կը մոռնայ թէ ինչպէս մէկն է, բայց ան որ ազատութեան կատարեալ օրէնքին աչք տնկելով կը նայի եւ անոր մէջ կը կենայ, կը լսէ, չի մոռնար, այլ կը կատարէ, երանելի պիտի ըլլայ իր գործերուն մէջը։ Հայելին աս օրինակը։ Եւ որ կը լսէ, կը նմանի որ այդ հայելիի մէջ կը նայի եւ իր իսկական ով ըլլալը կը տեսնէ եւ կ'ուզէ ինքզինքը շտկել։ Խօսքը ատիկա կ'ընէ։ Չէ՞ պատահած այսպէս առաւօտ կ'արթննաք այսպէս, յանկարծ զբաղուած վիճակի մէջը մոռցած էք, որ պէտք է ձեր մազերը շտկէք մէկ հատ, այսպէս մէկ հատ դուռէն դուրս ելած ատենը հայելին ասել մէկ հատ առջեւէն կ'անցնիս, երբ կու գաս կը նայիս, կը տեսնես, որ այսինքն մէջը մէկ հատ կաթոյի միքսեր մը զարնուեր է, այսինքն մազիդ մէջը, ասենք ամէն ինչ եղած է, վայ, կ'ըսես, ասանկ դուրս ալ պիտի ելլէի։ Մէկ հատ ետ կը դառնաս, կը նայես, ինքզինքդ կը շտկես եւ դուրս կ'ելլես։ Քանի որ հայելին քեզի հիմա իրական վիճակը ցոյց տուաւ, քու ով ըլլալը ցոյց տուաւ։ Աստուծոյ խօսքին երբ որ կը նայիս եւ քու իսկական ով ըլլալը ցոյց կու տայ, այն ատեն դու որոշում ունիս, կը շտկես։ Ուրեմն առաջինը պատնէշ է, երկրորդը մեզի արթնցնելը, որ ուր կը կենանք եւ ինչպէս կրնանք մենք զմեզ Աստուծոյ ճանապարհին մէջ պահել։ Իսկ վերջին օրինակը, բացասական օրինակը, թերեւս ասիկա ամենախօսուն օրինակն է, Աստուծոյ խօսքին հանդէպ անդրադարձը, Գործք Առաքելոց 20-րդ գլուխի մէջ է, 7-րդ համար, Գործք 20:7-րդ համար, շատ կարճ հատուած մըն է, կ'ըսէ. «Մէկշաբթի օրը, ասի Եփեսոսի մէջ կ'ըլլայ որ, երբ հաւաքուեր էինք հաց կտրելու, Պօղոս անոնց հետ կը քարոզէր։ Վասն զի հետեւեալ օրը ճամբայ պիտի ելլէր, եւ խօսքը երկնցուց մինչեւ կէս գիշեր։ Շատ լապտերներ կային ան վերի սենեակը, ուր մենք հաւաքուած էինք, երիտասարդ մը Եւտիքոս անունով, պատուհանին վրայ նստած, խորունկ քունի մէջ մտեր էր։ Երբ Պօղոս խօսքը երկնցուց, անիկա խորունկ քնով բռնուած, երրորդ տեստիոնէն վար ինկաւ, զանիկա մեռած վերցուցին, բայց գիտենք որ վերջը յարութիւն առաւ, կեանքի եկաւ»։ Չէ՞, աս երիտասարդը յոգնած օր մը ունեցեր էր, երկար օր մը ունեցեր էր, լապտերները կը վառին, որ տաքուկ տեղ մը նստեր, այսպէս պատուհանի մէջը, թերեւս քովէն անուշ հով մըն ալ կը զարնէ, որ մէկ կողմէն լապտերը, միւս կողմէն անուշ հովը, խորունկ քունի անցաւ։ Եղբայր, Պօղոսն ալ քիչ մը երկնցուցած է երեւի։ Այսինքն, խօսեցաւ, խօսեցաւ, լման գիշեր։ Այո, հասկցանք որ վաղը պիտի ճամբորդես, բայց խօսեցաւ, կ'ըսէ, որ երկար։ Եւ այդ խօսքին արդիւնքով աս երիտասարդը վերէն վար ինկաւ։ Հիմա ես չեմ մեղադրեր երիտասարդը, բայց նայեցէք ինչու աս պատմութիւնը հոս կայ։ Թերեւս շատ մը պատճառներով համար, որ մէկը, որ Աստուած Պօղոսի միջոցով ալ հրաշք գործեց։ Եւ աս երիտասարդը կենդանացաւ, կ'ըսէ, եկաւ մէջը նայեցաւ, որ շունչ կայ, եւ երիտասարդը ոտքի ելլելով հաց կտրեց եւ կերաւ, այսինքն լման ետ կեանքի վերադարձաւ։ Բայց առաքեալը կ'ուզէ աս խօսքին պատմութեան մէջ մեզի ըսել, որ եթէ Աստուծոյ խօսքը կը տրուի, տրուած ատենը, աչքերը բաց են, ասպէս գլուխները կը շարժին, բայց եթէ սրտերը գոց են, ներս չի թափանցեր, քնացած են սրտերը, թերեւս անտեղ հոգեւոր մահ կայ։ Այո։ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ անդրադարձ մը կայ աստեղ, ըլլալիք անդրադարձ մը, որ երբ որ կը տրուի, ընկալենք, ատիկա թող մեր մէջը գայ, հոգեւոր պատնէշ մը շինէ, հայելի մը ըլլայ մեզ, մեր իրական ով ըլլալը ցոյց տայ, եւ մեզ արթուն պահէ, թէ ոչ հակառակ պարագային այնտեղ մահ կայ, երբ որ խօսքը կը տրուի։ Կը յիշեմ, որ ասպէս միայն ես կրնամ պատուելիներու վրայ ճոք ընել, այսինքն ուրիշներու չեմ ձգեր, քանի որ պատուելի եմ։ Ասպէս քարոզիչ մը անգամ մը նորէն կ'երկնցնէ եւ առջեւը ասպէս տարիքոտ մարդ մը կայ։ Եւ ամէն անգամ որ աս քարոզիչը կը խօսի, այդ մարդը իրանց։ Լաւ կողմը ան է, որ թերեւս տունը կռիւ փաթրթը կայ, ինչ կայ, եւ այլն, իրանց։ Հոս ամենախաղաղ տեղը գտած է։ Ամենախաղաղ տեղը եւ անուշ, անուշ ասպէս, մեղեդի պէս կու գայ կոր, եւ քարոզիչն ալ, ասինքն, բան մը չ'ըներ, չի խօսիր։ Օր մը յանկարծ ուրիշ քարոզիչ մը կու գայ, տեղեակ չէ ամէն ինչէ։ Մարդը նորէն քնած է, եւ աս մարդը կը խօսի կոր դրախտի դժոխքի մասին։ Հա՞։ Եւ կը խօսի դրախտը այսպէս է, դժոխքը այնպէս է եւ այլն։ Հիմա մեր որոշումն է, ուր կ'ուզենք երթալ, ինչն է, վերջաւորութեան կ'ըսէ, որ ով որ կ'ուզէ, կ'ըսէ, որ որոշում առնել եւ գիտակցաբար որոշում առնել, կ'ըսէ, որ այսօր ոչ պիտի ըսէ, կ'ուզէ դժոխք երթալ, թող մէկ հատ ոտքի ելլէ, կ'ըսէ։ Աս գէշ մարդը միայն վերջին բառը կը լսէ։ Վերջին բառը կը լսէ, թող ոտքի ելլէ։ Այսպէս մէկը ոտքի ելլէ, աչքերը կը շուռէ։ Այսպէս չորս կողմը կը նայի, կը նայի, եւ այլն։ Մարդը չի հասկնար, մէկը պատուելին կը նայի, մէկը ժողովուրդին կը նայի։ Կ'ըսէ, պատուելին, չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ, որ կ'ըսէ, բայց միայն ես եւ դու ոտքի ենք։ Ուրիշ մէկը ոտքի չէ։ Սիրելիներ, խօսքը կու գայ մեզի, մեր սրտերուն կը թակէ, եւ կ'ըսէ, որ բաց, եւ երբ որ ներս գամ, կեանք եւ ալ աւելի կեանք պիտի տամ։ Թող մեզի ասիկա մեր սէրը խօսքին հանդէպ ալ աւելի խորացնէ, եւ ամէն անգամ որ եղբայր մը հոս կենայ եւ այդ խօսքին բացատրութիւնը տայ, յետ այսու միշտ յիշեցէք Նեեմիա 8-րդ գլուխը, մէկ սիրտ, 6 ժամ ոտքի, խօսքին հանդէպ ծարաւ, ամէն եւ ամէն ըսել, բացատրութիւնը առնել, յետոյ հիւրասիրուեցէք, ան ալ Աստուծոյ խօսքին պատուէրն է, բայց կեանք տուող խօսքը կու գայ եւ մեզ ալ աւելի պիտի զօրացնէ։ Ամէն։ Աղօթքով, սիրելիներ, աղօթքով Տէրոջ առջեւ ներկայանանք, ի՞նչ բանի մասին ամենաշատ աղօթենք, սիրելիներ, եկեղեցին ամենամեծ կարիքը ի՞նչ բանի մէջ է։ Գիտեմ, որ անհատներ ալ կարիքներ ունին, բայց թող Սուրբ Հոգին առաջնորդէ, ինչպէս որ կ'ընէ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Գիտեմ, որ հիմա հոս ներկայ ես, մեր մէջը կը շրջագայես, մեր կողքին կը կենաս, մեր սրտերը կը թակես։ Կ'ըսես, որ լսէ իմ ձայնս, զաւակս, լսէ իմ ձայնս։ Ով Տէր, հոս գիտեմ, որ շատեր կան ծանրաբեռնուած, բայց ուրախ ենք, որ հոս ենք, ով Տէր։ Շատերս կան, որ դժուարութիւններու մատնուած, անորոշութիւններու մատնուած, մեր մտքերը թերեւս ետեւ են, Հալէպ են, ցաւով մեր սիրելիներու վրայ, ուր որ ինչ են, բայց գիտենք, որ ով Տէր, դուն այսօրուան Աստուածն ես եւ մեզի հետ կը քալես, մեր առջեւէն կը քալես, մեր ճանապարհները կը բանաս։ Ով Տէր, եթէ մեր մէջ հիւանդներ կան, կ'աղօթեմ, որ հիմա հպիս։ Ով Տէր, եթէ մեր մէջը խօսքիդ հանդէպ տակաւին 100% սրտերը բացուած չեն, սրտերը հիմա բացուին եւ հոն գաս եւ հանգչիս, ով Տէր։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, որ սգաւորներ եթէ կան, հիւանդներ կան, որ տան մէջը, հոգատարներ կան, որ անոնց հոգատարութեան կեցած են, անոնց համբերութիւն եւ ուժը դուն աւելցուր, ով Տէր։ Նիւթական եթէ պարտքեր կան մեր մէջը, ով Տէր, եւ մենք մտահոգ ենք, դուն երկինքը բացող եւ երկինքի օրհնութիւնները մեր վրայ թափող Աստուած ես։ Անոր համար կ'աղօթենք Յիսուսի անունով, ով Տէր, եւ մեր բոլոր զաւակներուն, յատկապէս մեր մատղաշ սերունդին, ով Տէր, չորս կողմը հիմա կը յայտարարենք քու խօսքիդ պատնէշը, անոնց չորս կողմը ըլլան, պատանի, երիտասարդ, մանուկ, փոքր, բոլորն ալ, ով Տէր, չարին բոլոր կրակոտ նետերը հոն կը մարին Յիսուսի անունով, եւ այս եկեղեցին կը շարունակէ մնալ աղ եւ լոյս, աճիլ եւ իր բոլոր շրջապատին համար դառնալ աղօթքի տուն, փառաբանութեան տուն։ Յիսուս Քրիստոսի գալուստը մօտ է, սիրելիներ, պատրաստ ըլլանք դիմաւորելու զինքը։ Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի անունով կ'աղօթենք, ամէն։ Ամէն։